So guys, welcome to my YouTube channel. Pini a-vlogs abang ke nelitum dak Langlokso havar along Riso Nimso Rong Aje do lasi labangso Riso Nimso Rong Aje along kopi koson atum lasi hadak nelitum kelang damji pu lasi laso kelang along hadak kopi koson atum nangtum laso labangso video kecheng pen kejut nanglangdunnon lasi nangtum kecheng pen kejut si nangtum nanglangdunlo pute hadak nangtum penang Karbi Riso Nimso Rong Aje Langlokso havar along kepatipon Nihanglangso adim abang ke laso Nihanglangso along kepatipon kopi koson atum lasi hadak kedo ason nang seme nelitum un-an ke nangpaklang ponpo lasi nanglitum kecheng pen kejut nanglangnon lapen nanglitum channel along si kimi kevang lang nelitum channel abang subscribe non lapen jongsi video jongsi lang mesen pulote like comment pine. Athe nelitum isi like mate isi comment pen nelitum tem neli sitame isi ning karong lapen te ansi keklem pon thekji aphan si keklem ponji aphan si neli sitame bor-i ponpo. Tangte pini video kopi koson hadak lasi nangtum nanglangnon lapen nanglitum aphan sitame S Bhana kardom nangpilo ka emethang Karbi Riso Nimso Rong Aje lasi labangso emethang Karbi Riso Nimso Rong Aje along anuttin abangphu sitame nangchetongdunji aphan si bor-ilo lapen nangchetongdun arat an sitame emethang Karbi pindeng sumpo chingthang pen labangso Rong Aje along alon nangpidunpo mate kebi kethe klim osomar bong osomar tama sitame nelitum ladak emethang Karbi culture along sitame emethang Karbi pindeng sumpo pen nangdun pen nangtum arong alon nangpidunpo pusi ning thelo. Tangte pini video abang ke kopi koson atum hadak lasi nanglangnon lapen te nangtum angton sitame nangtum chinipo lapen nelitum sitame hadak kopi koson ma un-an ke sitame bor-i pon nangpaklang ponji aphan lapen nangtum sitame kecheng pen kejut nanglang. Tangte pini a-video abang ke hadak Nihanglangso Riso Nimso Rong Aje along labangso pusi pini abang paklangpo. Tangte video abang le lang pon chuluna. Ta duk la de yo, sar pen je abang de yo. Alangli channel abang ke Ove Kimi Vlogs pulo. So nelitum vangbom mo pen non abang ke dak Nihanglangso achetai mate emethang Karbi Riso Nimso Rong Aje pati along non nelitum nangle ik-etlo lasi. Ladak kopi koson ma nangtum nanglangdun longpo tangte lale abang lang luna. Lak sulap lo kevang non abang ke nelitum damthu abang ke la poli jo. Ho lahai nelitum mar tum adim abang ke la non Karbi Riso Nimso Rong Aje pati adim abang ho la bak dak abang lasi non nelitum dak abang si lang dampo. Guys, lasi non nelitum dampo. Lak sulap la ekdom gari vek, gari tadi hingno rem pia la ekdom pick up ke pakom ke pin ho ke vek he. Lak sulap lo. Agari abang man paklang pe lasi non nelitum la emethang culture kepati adim si non nelitum damthupo. Atovar abang non si kethok nang la, atovar abang ke. Nanglitum aphan dak Langlokso havar along emethang Karbi Riso Nimso Rong Aje laso nangpaklangji aphan si nelitum ta chepaduk ekdom pumar lo ingvang la brun sitame. Gari kehingno ajoine pen mas la, gari kehingno ihing pen baga. Ali kehingno ajoine pen mas nelitum kevang la dukpiklo. Sitame keduk pas nanglitum aphan paklangji pu ajoine si nelitum pini abang ke dak Karbi Riso Nimso Rong Aje achetai along si nelitum non dak kelelo lasi ladak kopi si nelitum paklangpo. Lapen hor pu abang ke dak Karbi la. Laso don mari non abang ke aphi nangle thu alo yo. Lahai an abang ke sop dak Nihanglangso along Karbi Riso Nimso Rong Aje penang kepatiji adim lo lapen non dokan abang ke mo hai dokan hem lo. Masi kim lok la. Lasi kopi koson mat do ma dak lapu nanglang bom mo. Lasi tangte non abang ke nanglitum aphan a-field sem abang langpo, a-field kopi koson do ma labangso field non abang ke lang pon thu iklo na. Lapu ne dokan hem side lo don mari tum. Dokan ahem, dokan ahem. Sita lamai dokan hem kim lok lok lo. Pu-an seme, pu-an abang ke dokan bi temang so lahai abang ke. Penang emethang Karbi jutang jubat Rong Aje along. Ladak Nihanglangso achetai along paklang okol lasi non. Dak abang ke non kevangji Karbi emethang Riso Nimso Rong Aje along dokan bi temang so lo. Ana alanglitum lo dokan bi bidunji atum mate. Tadi atum dak kopi dokan bi mana ji. Nangtum puji ma. Kalamar dokan. Ene ke pipi lo dak kebiji ke. Kalamar dokan teme do mati. Tangte pon tame kimbom la, lapen non abang ke puthot damthu nang non abang ke la. Unit 3 pen kevangji kechetongji atum labangso adim le non abang ke lang pon thu luna. Pen non abang bom abang pen non Hemthengsong pusi, Hemthengsong hemtap pusi dak abang ke. Emethang Karbi atum lo ta, Karbi atum hem atum lo ta hemtap lo si. Non abang ke dak hemtap abang si neli lardom thupo, tangte hemtap abang le langpon thu non abang ke. tap long nang duk-etlo. Hem tap long te pen jo. Bongso ram aphan chetong lo. Oh, adim kelang me pen, kelang me lapen tomon kevang, me jang lot mele. Tangte non abang hem tap bangso pen lang thurong nang bodi, ma ason lo. Labangke inut pen nangchetongdun mate, inut pen abang ke atum kesangji adim lo, labangke. Penang abangke, penang si dak kevang milak mati lapu-an si penang abangke. Aduh, phone berju. Pentang labang nang pula. Non abangke dak stage hem abang chu ale, stage hem. Penang Karbi Riso Nimso Rong Aje chepate labangso stage lo dak abangke. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town. Bai lak sulap, lak sulap lo kelang ta. Non bai lang ta langlap lo, lapen non abangke lang-et pen nelitum tame hem si damthu pupulo. Mo pen gari chongpeng nelitum vek pon pupulo. Ekdom lak lap lo nelitum dak kevek ong hedi. Lasi nangtum labangso video si lang mesen te like, comment pin lapen share nang ting den. Lapen jongsi channel si kimi abang nelitum channel abang subscribe non lapen jongsi asitin video si nangtum lang kelang longver si la bell icon si mik ting. Lapen neli channel along nangtum ason ason a video si lang nangtum lang ponoi, motivation video lang pon longji lapen neli channel lapu lang pon longji lapen kaprek kaprek ason si neli thek an ason me chini an ason ke neli sitame nangpaklang ponji aphan bor-ipo lapen nangtum sitame apor nangji pen nanglangdun asonte nangtum ta an sining arongji lapen nangtum ta nanglangdun vel pusi nangtum aphan ning thero. Tangte pini abang ke la-ansi nangtonelo lapen next video le chetong thana, next video mane non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso ahut abang la ako chetong lam thuruna. Tangte pini vel la-ansi nangtonelo, nangtum rat aphan te chonilo.